NLBKA prayer team atumpen patirpi ponsi borpung arlongwuti lapen arlong semi kahumridam. Number 25 Nilip constituency borpung phonglang somati Kolyani alangrai parai harai chekoinot number 14 Korkanthi constituency kaparlo arlongwuti poadim lapen arlong semi poadim ni hanglongri baptist kajangamai mati thihek pen NLBKA prayer team lapen arlongwuti baptist church atumpen adimaklong kahumridam pen kapangthir kardamasai hei hui ke klemdam Pinpor me Karbiang long ta isi pen isi langdam pulotang te haphisar pusar atumpen pregjam asona mungke ki irtekang aphur ke mo he hui non puta nongnam ka chathang klong adim dolang mate pregjam ahawar theklong Lason thosi non sitami Nilitum News Fast Karbiang long apherangke Moses Teron ke thekdam long lapen kachinidam ateng pen ke huladak arong sarmu chawchot lapen huladak arong along ke thekiding vek atumpen nang ke pachinidun lapen kaching ki kachathan ateng ke aprang thisar phusaratum labang so arlong butia phan aman chipirinti si tangka aduk hei husitami kachatekang pedopon pon pasi nang than nang pachinidun rinti Lapelabang so arlong buti kedolake hakwa hot isi to waralong asonsi kedoputa than nang pachinidun athela ke jang hanri jang parpan longnit singhason pen kacheleng thor atawar akung asonsi kedopusi nang pachinidun lapen isi arlong semi pu adim setame kapang thir lapen mir hei hui ke som asai klempon Labang so arlong semi laki hakwa hot karbi lapen reng matum nat ron thama chithur nang lupu asemi ka chipi arlong pusi halada kido arwaratum pen chathanpon lapen phirang ke phansatami thanang pachinidun Labang so arlong buti lapen arlong semi pu along katukawe NLBKA tum chipatirpi pon pen kapang thirasai ke claim ke damalong kacharabdun arlong buti baptist church amondole tum pen chipaduk piksi kapang thir lapen kardamasai he hui mission pen pachunda Koilamati pen Moses Teron News Fast Karbiang long Nili dungdo dak arong akesar alang ni phang simili ke chemical di konji family se konto tangte nili nang ni phan thea ju pon lang la arlong goti pula bang so arlong goti alam thepu thak mang de pinde nang le ke chini pan an phan pon ji ma la da phan phan pon ji mana la bang so arlong goti la ke ko lang tibok lang parpan la pen la pula biching homa thoi pusi isi bangke ke hang setame na dak bopong da arlong goti athoi lo la pen arlong goti roperang asola nilike nanta la arlong goti aking tirsi nilik tinggal ke dolo la pen la hello arlong goti lo la pen la bang so bangke tuwar pilo na sahala bang so ona hut pen setame la bang so arlong aphan la ke anong thedu arlong goti lo la sinon arlong goti ta la hello apo si militum la kado ka hadak nithang ahem la pen mandali pen prayer center atum pen pu tingrum si non la dawang lo la si arlong goti la lo la pen la bang so arlong goti la ke anong thit dung khanja ha phisar phusar hot pen astame arlong goti pusi chithang klong arlong goti la pen arlong semi pusi tame kala dak chithang klong la arlong goti la pen arlong semi la pen chitu bo hap son no tangte da bang so long semi la bang so bang so long goti ke do non nang de ke chini teng pen kuna si ke do la bang so arlong goti tu hi ke phonglang so ma te hi ke lapu janghan dia roi la bang so dak si ke do ma man te ko so dak si la bang hi lapu la janghan ri athoi lo hi ke lapu phonglang so athoi lo la bang so dak si arlong goti bangke ke do lo la pen arlong semi ta la so dak si do lo tangte non na dak kapuri ke non nang tu ke do dim la bang ke nilip se puri ma te Korkanthi la posong si dak kapuri lo nang di la bang so bangke Korkanthi si puri lo Korkanthi to le hanlo da arong tumpen la da kalam thing ba si du no la so long boti butha da sinon e dia ko arju pon sulang da puni mali tum ta do posi da kalang tum da ke bang si paduki pikhang jang harong pen mate dak anang tunang pali don pose meni dang dang sane theka ju pon phanu se kon la ajap lu ngilo na chok tang te ni along utti lo na tum ke rang na leke harjak ke
Harja. hello ma hello le Hello wing arleng ta duule. aleng da du Dit la sinon ke bang ke ante na tum so long guti ki thek long pe na tum ko son lo na tum ki thek long pe ta ke thelong ke arlong bo ta butia son pulo ni litum ta isia nong chi thang klong lo buti ni litum ta ke lang kang tung ben si rang lo lan ye. na tum ke bi hek pen si dak long guti si do lo la pen bang so a long guti polam bang na tum bi hek pen si kari long lo ke di Ka lang lo ta pinian ve la na te lo. la no Te lo. non dak ni mari pen da sume se tin nam se tham pon lo asini le ko arju pon lang dak munit kesar sadum do ko ka posi hala pu dak amonduli pastor phat ni le the ni pon la sangte pastor ke hai non dak ni dung dolo pastor ke hai pen ni le the pastor pen dak alongoti baptist church amonduli long pen pastor ke hai phan pen ni le the ni sing ki pani bari pon to sangte dak pastor ke hai non na bangso alongoti ke do dim la ke kunat area se dolo puni liberia ma mante ko kan thi area se dolo labang so long uti ke do ke la gete tum ko kan thi area se puri do ko kan thi area sangte da bangso long nang tum ki thek long pen aning kan rang na puso nang tum ki thek long pen ke pang thir da ka pre ka sayang tum klem pon dum non mintal hini thom sini tum labang so asai ke klempon dalam tang an mang ini tum ku si along uti po men thang o lam ni tum ke pang thir asai bang ni tum klempon ti anon 2023 24 25 pining ben an mang ini tum la pang thir asai ni tum klempon sina bangso long guti nang tum ajir ding ana puruk pen sina tum ka chini pen sila so long guti da ke dolo na ko chini pan o ben an ni tum ke chini pen bang ke ni tum ta thaigun de lang so long uti ko anong je thang ke tapi non ni tum ke thaigun long lo pe an da la so long uti bu ti thang bom lo te non ni tum diskus pen ke deng gun pen ke long dun pen ke ni tum monduliam nang tamya ko la so long uti dak ni tum rong are si ko ko ni tum monduli tamya along uti monduli ko ni tum monduliam nang le pon tangte pini da ke bang arleng do jo monit o pen hap prayer center dak chu khara prayer center pen ke bang tum same do da ke humri pen ang tum ke bang pen ke do puthak nang ke piselang tum hanang de kachorang tum nam se tiklang mon onili ke akiro ke di ke ning hangela lo nang tum ke bang tu presenter men ke bang bai do tum me akiro people ping no na tum ke bang pen da ne tum along uti tu meng ke thang plong dim na tum nang ke humri pen ke bang pen non itum da lahen ke chini pen itum bang so long uti long ke bang pen itum herjumi arnam anu tami itum arnam kardom rap ke long na pusan ke thailong basin itum akiro people ping lo kan par dame tunang itum India hoy to madame suru par pig do na tum ke bang pen na bang so long uti anong ke thang pig do te ma tame anu se lo son ke pe thang ya phan na tum ni tum long ke bang pen na thang wi kan ko tune na tum India hoy phan na kiro ki par pig do tangte pini le puson da pini mil puson i ke sambonji phan ke se kon dum da odo pini ni tum mirta wan la dalam sinon do lo yo la non e kon po la penon kan andu sini tum da le ta cham ki pi phan sini tum ke mang pon do lo na bang so long uti la to chalo lang de dak pastor dan same kla dak lam nang tum long pon lo la so long guti puthak la pen dak along semi same adung het do boda along simi ta do mo na tum ta kang bo ji along semi pura so long same ko pipen si karbi ang long mai tum along ri kamu pen paklang bom along guti pu la so rai thop sinon do ni tum ajap thilo sinon na bang so long semi tu paklang bon ji phang sini li ja simen ning hang lo la bang so long semi puthak ko pis si la bang so along semi pu ke du kok ma la bang so puthak ma ni dung do la bang so rong long ke sar muchat alang ni khan ali alang ni family karji pate ke patini pon ji phang sini li bori pon pu la bang so along semi puthak mang de than pon ji ma labang so along sini la ke ako ka di la ten rema atun hade buson weekend lo la pen tenu akimen pen ajok hala karbia oso bang nungtu lo ama apo bang li kidam jo aman naga bang anung ki lo aman labang so apan apran ke embed dia phansi kabor i lo la pen apran ta embed lo labang so ani kiduk ani ki jangji pen ajok si karbi tenta ani ki pe o lo api rit and thura brab lo
หอยที่บ่งหอมกันทุกกะวิอีลอละสเปนามักซีala pula nagatum rimatma aridana ta thoi ta pathi dam lo la pen bong hom ta pathi dam lo amat ala rimatum ta pon pilab lo amase o na ni tumke ni sosi phasi na tumke aprana ti apon non ke na tuma apai lo athe ni thoi the ni bong hom tum pon det ke pupena la so amase asabo lam thama do kok lo amase hala bang so ola hod naga rema tuma phastame la pen karbe tum sitame la boson sinanat ninjo lo la pen kisso ala bang so ke hong hari tangrak ason lo la si kisso abo pe ne to lo la pen naga tum ta la boson se virang lo la sa hala bang so oni tum sikichok che lo apo si nang tum nang to non nang tum ke kote motia son thak thak le ako kaya teng ason thak do thuna itena tum semikori en un mapulo oni tum ke semikori ta deng popo labang so hako pen nonan stame mane labang so arlong ihi ke karbilo ihi ke rengma lo la angbong bang ke semi lo labang so arlong wirde betik ke nitum karbi pen rengma la ke jib hong nang ne lo pusi rengma tum si adhai ke en la la se labang so arlong ke la angbong bang ke semi lo la penanam adu bangke ini ke karbila ini ke mala Lalu non aleng besar pen dak subhan pacini ponam lo lahan lo la angbong bang sud bangke lahan lo aseme ke cipi pu hasor aseme ke cipi po long lo la pen hasor hat pugang ni bangke hat pugang ni bang karbi la pen pugang ni bang naka sunat hati nat angbong along cipi kok se tum sini kuri deng pon lo